me know what you need. Come back anytime. Hmm. สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาไวหน่อยนึงเพราะเดี๋ยวจะไปพักอีกกันแหละอ้าวเฮ้ยเฮียโดนแม่งโคตรอึดอ่ะแม่งอึดจัดอ่ะไม่ติดไฟคนเฮียไม่ติดไฟไม่ติดไฟแล้วเลือดก็ไม่ลดด้วยแสดงว่าเลเวลมันสูงจัดเลยไอ้เฮียเนี่ยเลเวลสูงมากผมบอกเลยอยากรู้ว่าเลเวลเท่าไหร่วะฮะ
เอ้ากดกดผิดยันแม่เมาส์หลุดไอ้เหี้ยคือเรากดยิงอะแหละแต่ว่าเข้าใจปะเมาส์ลั่นอะคือเราอะจะรอปล่อยไงเมาส์เบิ้ลอะยัดแม่โคตรแย่แล้วก็หัวทิ่มซะด้วยขอร้องอย่างนะการนี้ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ I should be extra careful in this area. ปนคุกอ่ะอะไรวะศพของไอ้คนนั้นอยู่ไหนไม่มีอะไรหรอกครับคนพี่ตลาดประจำอาเทนไปเผาบ้านใครเนี่ยแรงวะ This area will be well defended. เฮ้ยเอาจริงนะเลี้ยงหมีนี่มันลำบากชิบหายดูดิมันบังกูแล้วมันดันกูด้วยสัตว์มึงอะไรของกูเนี่ยตบดิมึงตบโชว์กูสักทีดิ
เอาดิไหนอยากเห็นว่ะประสิทธิภาพของมึงเนี่ยเป็นไงวะโอ้โหเลี้ยงพวกไอ้นั่นดีกว่าครับสิงโตดีกว่าบอกตรงเนาะอย่างน้อยมันก็ตัวเล็กกว่านี้ผมอยากหาสิงโตระดับอัลฟาเพราะว่าเหมือนว่าผมจะได้ข้อมูลแล้วมันมีสิงโตธรรมดากับสิงโตอัลฟาซึ่งสิงโตอัลฟาเนี่ยมันจะตัวใหญ่กว่ามากแล้วมันก็น่าจะโหดกว่าครับผมอันนี้คือน่าสนใจเลยโอ้บวกทหารกูไม่โดนคดีนะก็แปลกนะไม่แปลกไอ้สัตว์มันคืออะไรช่วงนี้แม่งเราแบบเล่นแบบไม่สนเลยละซับอย่างเดียวข้าวหัวก็ไม่ได้สนเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีเควสให้ทำก็จะทำอยู่ทำไมตลาดประจำอาเธนมาถึงเป็นพื้นที่สีแดงๆวะนั่นข้าวหัวอ๋อมันคือที่นี่มันเฝ้าอะไรอยู่วะไม่เห็นจะเฝ้าอะไรมันคือที่ไหนมันคืออะไรครับเฝ้ากัน3 คนเนี่ยนะมันเฝ้าอะไรอยู่กันวะไม่รู้ไม่ได้มีอะไรสำคัญกับกูอยู่แล้วจากการปล้นเมื่อไหร่ก็แค่นั้นสั้นๆง่ายๆโอ้เฮ้ยหมีกันกูทำไมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยชาวบ้านดีกว่าเผื่อมีเบาะแสไอ้ค่าหัวเลเวล80นั่นมันอยู่ที่ไหนวะอยากลองว่ะ
เฮ้ย200 เมตรเองใกล้ๆเนี่ยสวัสดีทุกคนเด้อไม่ใกล้ไม่ไกลถึงมันถึงกันล้มเลยเหรอวะมันเลเวลเยอะมากครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องล่ามันออกมาจากทหารอ้าวแล้วหมีกูไม่ทำอะไรเลยวะกูจะไล่มึงออกนะถ้าเกิดมึงไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเปิดซิวส์คาวเลเวลเท่าไหร่80เอามาทำหาเลยอ้าวไม่68เฮ้ยมันสวยอย่างเดียวอะGo on. Yeah. คุยกับนักปรัชญา2 โมง40มีเควสอะไรไม่รู้Here, priestess. There have been so many มีคนวิหารมากขึ้น temples since the plague. We have more offerings to You don't seem happy about that. Why not give it away? I do. And I need to get a delivery to a midwife today. But the soldiers are coming for my... You want me to deliver it? Yes, she must receive... It won't be... ได้เลย Here, strange. ท้าทายคุยเทพ I saw the message. My family has wealth, prestige. I have been a soldier. I have known glory. It takes time to find your place in the world. Do what you must. Perhaps you are the philosopher, Mistios. I will leave the city in wonder. I must send a message, tell someone I am leaving. But to who? To my old commander or to my truest friend, a merchant? So you want me to bring this to the merchant? Yes, simple enough. I'll help. You'll be... I should get going. ไม่ให้คนขายคนรวยจริงปะวะ
แค่กูมาตลาดเนี่ยแม่งขึ้นสีเหลือง This is for you. Thanks. อย่าหยุดยั้งมีเควสให้ทำก็ทำก่อนตอนนี้เกลียดขี่ม้าไอ้แม่ง Is ไม่ทัน there ใจ something ว่ะ you need? The soldiers. Why? Is your It is not. But some weaker? my father made sure You want me to kill? that would be the idea. I'm in. You're Here. ค่าบูชาการหาในเทนมันเอาแท้ภารกิจรอบค่าแบบเนี้ยต้องเอ้ามันมาจากชิ้นไหนวะอ๋อชิ้นไหนก็เหมือนกันอะเวล67ไม่ใช่ละวัดไม่โดนวะว้ายถ้ากูไปบวกซึ่งหน้าเลยก็โดนข้างหัวแต่แม่งช่างแม่งเหอะฆ่าแม่งเลยวะTime to get paid. I need to stay hidden. เขายืนทำอะไรกันเฝ้าบ้านใครครับyou. Your man is. The gods. Thank you. thank you thank you เมื่อกี้เราได้หัวอะไรสักอย่าง2 อย่างโอ้อ๋อพลังชีวิตต่ำเสียว่ะโอ้80โอ้โหโคตรโกงประเด็นคือทำไมต้องให้กูย่ำแย่ตลอด
รอกูย่ำแย่แล้วค่อยให้มันแบบElla. นักล่าฆ่าหัวไม่มาแล้วเอ้ยมาว่ะข้างหน้ากูเนี่ยก็เดี๋ยวมันวะอยู่ข้างบนมึงดูดิหมีกวนตีนนะเฮียEasy now. A priestess told. Perfect. เควสรอบๆไม่ค่อยมีอะไรแล้วเหลือแต่เควสหลักแล้วอ๋อยังเหลืออีกอันล่าสปาร์ตันที่ไหนวะโอ้โหทางไหนอะอ๋อโอ้ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะชีวิตมีเรือเล็กให้กูป่าววะจะฆ่าให้ I'm not your enemy. ประเด็นคือมันไม่มีนี่ไงฮะตรงนี้มีซิงโครไนซ์ด้วยครับดีจังวิหารอัสสกิบิโอสไม่มีทหารด้วยเก็บของดิกูถือว่าไม่มีใครเฝ้าไอ้เหี้ยของอากาศเฮ้ยเป็นอะไรกูกลัวขาหักแน่ไม่ต้องกระโดดโอ้ยไอหมีเมื่อกี้เราก็
ไม่ดีกว่า They'll be watching for me. I need to be careful. อาโกราไก่อยู่พอเวลามันวิ่งในเมืองขี้เกียจวิ่งอะครับวิ่งในเมืองมันเร่งความเร็วไม่ได้ไม่ได้อยากให้นกจู่โจมเลยนะเว้ยกูจะเก็บเกรดไงไอ้สัตว์ถ้านกมันแย่งกูตีอ่ะโอเคทั้งม้าทั้งหมีขวางส้นตีนกูจังเลยทำอะไรสักอย่างแหละดีแล้วต้านทานเมื่อยิงธนูเมื่อถูกยิงระยะไกลดีแฮะปะเราไปทำเควสหลักดีกว่าหมดแล้วนี่ไปงานเลี้ยงเลยดีกว่างานเลี้ยงปิริจิตก็เฮ้ยฮิปโปลิโตรอไปถล่มค่ายทหารค่ายอะไรเงี้ยที่เขาวางไว้ตามที่ต่างๆเดี๋ยวค่อยหาพวกสิงโตครับผม We'll be watching you, Miss Dios. At least give them a welcome. Alexios, it's you! Phoebe, You promised we'd see each other again, and now we have. I also said stay. Which I have. Okay, almost out of trouble. How did you even get here, Phoebe? Well, I did make some drachmae working for Marcos. So you paid someone to bring you to Athens. Not exactly. Phoebe, I needed a drachmae for when I arrived. I couldn't use it all to leave, and I didn't want to wait any longer. So I sneaked on a ship. Don't worry, nobody saw. I just can't believe you made it. I don't remember much of Athens from when I was a baby. But every once in a while, something feels familiar. It's nice.
I can't believe you're here. Me either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia. But what are you doing here? I'm here to get you ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So, you somehow work here? For Pericles? No, for Aspasia. I don't understand why I have to change. It's just what you do here. I felt weird at first, but you คนจะ forget ต about ก it ว่า pretty fast. And my weapons? Don't worry, I'll take care of them. We don't want to scare people in there. Well... How is it you're working for Aspasia? Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. I may have been a leader of a small group of orphans that tried to cheat Aspasia. We didn't know it was her, though. And you convinced her to hire you? No, she asked me on her own. That was lucky. I think I'm ready to go in. You can't. Not like that, anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for you. There's no way I'm wearing that. But if you don't, I mean it, Phoebe. you have to leave your weapons here, though. Fine. เปลี่ยนอยู่ดีแหละ แต่ก็แค่อยากลองกด Don't ดู say I didn't warn you. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry, you've done scarier things เฮ้ย than กูไม่ this. เปลี่ยนเหรอ I'm struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon with me? No weapons. Now hurry and go in. Oh, and don't leave without เอา saying ว่ะ bye. รอบนี้ไม่เปลี่ยนชุดว่ะ มาแนวแปลก Here, Alexios. The mighty mercenary and traveler has finally made his grand entrance. Only slightly late, too. Herodotus. Athenians have no problem letting me know when I'm not welcome. It's a relief to see your friendly face. Don't let the company... I won't. Pericles is no king. He needs these guests to love him so that the people love him. And they... Do you really think these people will help me? Perhaps your individual fashion sense would get their memories working. เขาไม่จำ Now ได้ then, แฟชั่น let me introduce เขารู้ด้าน you แฟ to ชั่น everyone. They may not look it. Sophocles and Euripides, for example. Two of the most celebrated playwrights to date. No one can throw stones as far as they can. They appear to be locked in some... He's a writer of comedies, of all things. Comedies, Euripides. เครียด โดนล้อวิ่งหนีเลย It looks more like a lover's quarrel to me. Hermippos has also written his fair share of comedies. You should drink more. Lately, his attitudes have garnered him more notice than his works. However, the fellow beside him, Protagoras, Protagoras. is a sophist worthy of as much praise as the great Socrates himself. Inviting Socrates seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. ไอ้เหี้ยนี่มันชอบแบบ And the poor นัก thing ปราชญ์อะปรัชญา gesticulating like an ape is Thrasymachos. If you listen closely, you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Where is Pericles? Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. Vile Socrates, always appearing where I least expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. Let's not use Alcibiades as an example. Be good and don't drink too much. So, tell me,
What does a Mistios like you โอ้โห think of a party ไอ้ like เฮียแม่งโหดจังวะ This is going to be a long night. Parties should be about vomiting up blood, not vomiting up poetry. These people are so clean. If these guests aren't to your own unique tastes, then just focus on. Thank you, Herodotus. Now, if you'll excuse me, Pericles is here somewhere, and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your sister said. You're leaving me alone with these people? You'll do fine without me, I promise. Just relax, talk to the others, and focus on finding your mother. Someone's being hurt. Open it! Don't mind her. She likes to watch. Such authority. Such aggression. I can see why Pericles has taken such an interest in you. It sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish between sounds of pleasure and pain. Had I known you were going to knock, I would have left my door wide open for you. I thought this party was tame, even by Athenian standards. Until now. Let them have their meeting of the minds. I'm more interested. Ali, we're out of oil again. Ali? You know they like you when they give you a pet name. There's more olive oil in the kitchen, but Aspasia keeps complaining about me walking unencumbered through her symposiums. You mean naked? It sounds so good when you say it. After your display earlier, it's probably safer I get the oil. Obedient, too. I knew I liked you. If you don't get the oil soon, Amistios? Here? I suppose they've sent you to mock me for my fight with Euripides. There's a war at the city walls. Suffering, starvation. And you're in here arguing because someone at the party isn't giving you the attention you need? That's no way to calm down someone who is obviously upset. No. It's not. I really made a fool of myself this time, didn't I? I'm Sophocles, though I'm sure you knew that. And you are? I am looking for information that'll help me find someone. A Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you expect too much. You could talk to Euripides. He's the second most worldly man here. That pedicus, Xanthodontus exophthalmic Morosov. But he doesn't talk without a drink. I have no idea what that meant. No, you don't. So, we get him drunk, and he talks. He sounds more Argive than Athenian. Impressive foreigner. Euripides is from Argos. All right, if nothing else, this party could use the help. You'll need to pick the right wine for this task. The kitchen should have what you need. Let me know when Euripides is done in, and I'll slip away unseen. How do you know Pericles? I believe you mean to ask me, how does Pericles know you? I am the greatest dramatist in the land, mentor to Euripides, lover of Asclepios, father of theater, and so on, and so on. I'm sure it's a real honor to have you hiding in his kitchen. You're awfully worked up over Euripides. You sure you're just friends? I'm never just anything, foreigner. Though I confess,
Euripidis and I hold a bond deeper than brotherhood. เพราะรูปหล่อ Why he slams it with that banal young plaything, Aristophanes, I will never know. I'll get the wine. Wonderful. Now, if you want some friendly advice, Aristophanes cannot stand sweet wine. I've seen what it can do to him. Absolutely, horrifyingly delightful. It wouldn't be a party without someone losing their stomach. I'll let you. You. I'm here for your sweet wine. Yes, take it. แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาสวิตไวน์มา How's Euripidis? I'll get the wine. Wonderful. Now, It wouldn't be a. Amistios in Pericles' abode? I never thought I'd see the day. Did you just call me it? Watch your mouth, Athenian. It speaks, and so feisty too. Sometimes I wonder if I'm doomed to be the only young and beautiful thing here. So, what do they call you? Alexios. I wouldn't peg you as an Alexios. But never mind. I'm Aristophanes, and this man is Euripidis. Oh, go on. Introduce yourself. I'm Euripidis. For a playwright, you're not much for words. Good men lead quiet lives, as old Euripidis likes to say. Don't you, Euripidis? When I need to relax, I start to fight. For you, though, Quickly, bring him some wine so that he might... After my argument with Sophocles, I think I'd rather keep my head clear. I'm only here because I'm searching for someone. And yet it gave us the distinct impression it was here to fill our wine. Let's focus on that first, shall we? I'm Pericles' new servant. I'd be happy to bring some wine. An Athenian servant, you. And these are wine-pouring muscles. I was a rower on Pericles' ship when he took pity on me. Now I pour wine for people who question my word and his. I wasn't questioning, perhaps wondering. Let's conjure Dionysos, shall we? This is pure swill. Amateur. In my day, this would be considered nectar of the gods. Another round. มันเริ่มเมาแล้วเหรอ Pericles has invited all of you here for some reason. Either we dine here and praise Pericles, or we dine with Cleon. But Cleon has all the charm of a typical politician. A horrible voice, bad breeding, and vulgar manners. Why don't you just apologize to Sophocles? It's he who should apologize to you. Sophocles is a friend, and one good friend is worth an entire family. He just needs time to recover from his outburst. Ready for more? Yeah, I can hardly stomach this pig's piss. I could outdrink both of you with one hand. Let's have some more. You ready for another? ทำสีหน้าสีตาลิน3 ครั้งมือเล่น3 ครั้งเลย This wine is terrible. You, I like you. Who brought you here? I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? She lost 2 children. She had no choice. She fled to heal a broken heart. Euripidis, write her into a play. I've heard Spartan mothers go to a sanctuary in Argolis to beg Asclepios for his divine pity. I should know, it's my home. After what she went through, I'm not sure she would trust priests. Then she sought my friend, Hippocrates. He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for help, there's no doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing.
Come back if you want to sing with me. I'll think about it. Hippocrates Synarchos. Here I come. เอาน้ำมันจิ้งเหลนไปให้มันก่อน Just can't. You've grown up in Pericles' home, and yet you're so different. No one is like Pericles. He's only slightly more serious than usual, too. Athens is under siege, and he worries for her future. Which is why tonight is a fine time to celebrate what may be our last taste of freedom. When you walked in, you seemed like you and Socrates were... How I wish you were right. One day we will have that man in here with us. I promise you that. I come bearing gifts. We're saved! Today, these women grieved for their sons, and these men worked the wall. But tonight, we forget all of that. Let's have some fun! What do you say? Care to join us? Time for some fun. You'll have to help me get out of my clothes. Gladly. ร่วมงานดีกว่า If you like, we can feed them to the goat. There's another goat? เอามีแพะ แพะ นี่มันไม่ใช่สหายร่วมรบนะสหายร่วมเตียง Now it's time for you to help me, Ali. I'm looking for someone. ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มสนิทกันแล้ววะมันเรียกคำว่าอัลลี่แล้วอะไม่แน่นะการเข้าร่วมอาจจะเป็นหนึ่งในคีย์สำคัญ I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. Fled Sparta? No one flees Sparta. But let's pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. The smartest and most resourceful women I've ever met have been in Corinthia. Prostitutes? This is serious. They don't like being called that, and for good reason. They offer so much more than their bodies. Such as... These women are companions, counselors, confidants. Powerful men come to the Etera asking for advice and value their words more than... Ali! Come back in... Ooh, the celebration continues. What... Anthusa in Corinth. There you are. Everyone else here is boring. What did you have in mind? One of us will sing, then the other, and then back again. We'll take turns making verses, and whoever makes the best is the winner. Let's do this. I want to play too, but who should start? Euripides should start. It was his idea. Fine, fine, but let's do a good one. A battle เพลง song. ปลุกใจ Is there any other kind? At the flick of a limb comes Aspasia's whim, and Pericles' walls aim to contain us all within. The Spartan hordes outside eats your cattle and children alive. They dance at your walls. They don't drain, but they squall. Pericles guarantees death for us all. Oh, so bring your merchants and bring their butlers. If they be sons, they bring their fathers. This is war, war, war. Bring
your murderers to the crimson quiver. Bring the helots if they be spillers. It is war, war, war. Collect your weak and collect your sinners. Line them up at the Farling's dinner. This is war, war, war. If they want blood, then blood you'll give them. Or stab their guts and let them spill it. This is war, war, war. มีอารมณ์ร่วม The stupid sweepers, the genius teachers, all just meats and juice and liver. So grab your spears and grab your daggers. Plunge them deep in. Heroes, they'll make us. This is war, war, war. This is war, war, war. War, war, war. War, war, war. Enough, enough. เราโคตรเจ๋ง You're a great singer. The best. You should act in my plays. Here, take this to remember the occasion. This party has รับนี่ไว้ turned ด้วยนะ out much better than I ever could have expected. ให้ตังค์กูมาเฉย Find Hippocrates in Paris. And so it isn't the rich and powerful, but the gods who are the source of justice? What? No! Have you been listening to nothing I say? Ah, the mystios from the ostracism. Let's talk later. How's Euripides? You can stop hiding in here. Euripides won't notice you coming out. He won't notice anything. Hiding? Heed this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with the... If you see Pericles, tell him I said thank you for another colorful evening. You should find Hippocrates Yes, in you Paris. come and talk to this infuriating young brother. I've had my fill. Being so new to Athens and gaining access to this symposium is no small feat. Though you said there are things you wouldn't do, you gained Pericles' trust so quickly. I've made my choice. You really intend to use this young destruction to avoid the point being argued? If you've been arguing this long and you haven't agreed yet, just give up. We're discussing the nature of rulers. We're better to do so than here. I'll ask you the same question I asked Thrasymachos. Would you agree that the act of ruling is an art? It is an art, as all worthy undertakings are. That is not up for argument. Yet, medicine is for the betterment of the patient and not the physician. Carpentry improves the building, not the builder. Then, is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd! This argument between you two is pointless. Perhaps. How do you define art? I'm not getting dragged into this. Very well. Answer this. Does the artist not give form and symmetry to her subject? Well, yes. Laws and justice do much the same for people, do they not? And is there any better way to communicate the story of a people than by revealing its customs and laws? If yes, then ruling, and thus justice, must be an art, as ผม Thrasymachos... ก็ยังไม่เข้าใจนะว่าที่เมื่อวันคุยกันเนี่ย Aspasia. มันเถียงกันที่อะไรกันนักหนามันเถียงเรื่องอะไรกัน ก็ยังงงๆมันอธิบายมากูยังงงอยู่ดี You shouldn't be too hard on Socrates. He really has a brilliant mind, even if he comes... He isn't always like that, is he? Ah, Phoebe. Pericles has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none.
I can go get him, and Alexios can help. Everyone listens when he talks. That'll be fine. Run along. Alexios will be right behind you. Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. I did what I had to, and I do it again. I make no apologies. We do what we have to survive, and there's no shame in that, believe me. You make an interesting choice, Alexios, in not dressing to fit in. Fit in? Fancy clothes wouldn't help me fit in. Your Athenian chitons are strange to me. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now, and do it discreetly. I've been searching for a woman named Mirini, my mother. I think she may be in danger, and my search brought me here. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man. If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends her regards. What else? Alcibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend, Anthusa, is the only one I know who's enjoyed a life in Corinth through legitimate means. Mostly legitimate anyway. That's all I have. There is another option. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend. An admiral of a sort. What's his name? Her name is Xenia. When we last spoke, she was in chaos. A word of caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Thank you, Aspasia. When you're done, return here. Together, we will find who you're... Now do me a favor and get Pericles to come down here and greet his guests. Thank you for your help. ไม่มีปัญหาว่าแต่คุณจะขึ้นชั้น2ยังไงเฮียวุ่นวายจัดเป็นบ้านที่งงเฮียอ๋อAlexi, I don't recall sending for you, Mystios. Phoebe shouldn't have let you in here. Phoebe did nothing wrong. Aspasia asked her to let me in. Of course she did. I can't say I'm thrilled about going down and speaking to everyone. Technically, you're a guest. If you join Herodotus and me, that should be enough for her, don't you think? You really don't want to go downstairs, do you? When your days are spent speaking in front of crowds, or as silent as I let it be, at least. Phidias was awaiting trial, but you had me get him out of Athens. I figured you, of all people, would want to follow him. Phidias is a very dear friend. I didn't want to risk him being found guilty. And of course, แสดงว่าก็ยังไม่ได้ตัดสินนะเว้ยว่าไอ้พีเดียสเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอะ I know he's delusional, but one day when you have a friend you'd do anything for, you'll understand. I don't understand why you had Anaxagoras ostracized. Socrates said he was your friend. I won't risk the lives of those close to me if there's something I can do about it. So you did this to protect him? Anaxagoras understood my fears. 10 years may be a long time, but at least he'll be safe. Why send Metiochos to the fishing district if it's dangerous? I would never have sent him into danger willingly. It seems you have many loyal friends. My people are important to me. Your life is in danger. Yes, Herodotus was saying.
This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. I fear for her future. The Spartans aren't your real concern, Pericles. The cult is coming, and they're bringing their strongest weapon. Listen to him, Pericles. The Spartans are immediate. A cult's threat is ambiguous. ไม่กลัว I'm related to one of the cult members, and I believe her when she says they're coming after you. Sound counsel to consider. I'll be sure to let my men know, regardless. Aspasia sent me to see what's taking you so long. Tell Aspasia I'll be right there. I suppose this is where our conversation ends. Thank you again for helping me. I hope my guests are able to help you in your search. ไม่ว่าจะพูดยังไงมันก็คงจะไม่เป็นอะไรอยู่ดีนั่นแหละแต่ไอ้เพื่อนของมันนี่ก็นะโดนเขาเรียกว่าไงนะโดนแบบเขาเรียกว่าพาออกไปจากเมืองโดยที่ไม่ยอมโดนตัดสินนะครับก็ถือว่าวิ่งเฟี้ยวเลยนะครับ I'll help you however I can during your travels. You look... Only of conversation. See? You didn't... I've had enough Athenian hospitality to last me a lifetime. You get used to it. It's nice. What are you going to do now? There is a woman in Corinth I'd like to talk to. I've heard about that place from Alcibiades. He says you don't go there to talk. Alcibiades says a lot of things. Sure does. Before you go, I heard something from Aspasia about Kefalonia. What is it? She said there was some sort of plague. You don't think... My friend, the blood fever. Don't think like that. Whatever happened on Kefalonia isn't our fault. I'll go myself and find out if this plague even happened. Okay? Okay. Thanks. I knew I could count on you. 4 โมงเดี๋ยวไปนอนเย็นๆเดี๋ยวมาเล่น Wuthering Waves แล้วก็ต่อ Odyssey เหมือนเดิมแหละ Not going to beg to ขอนอน come ก่อน along this time. Nope. I'm happy here. And Kefalonia, that means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. I'll see you soon, Phoebe. Bye, Alexios. เฮ้ยทำไมมันติดไฟวะเราไม่ได้จดหมายของลัทธิมาขุนศึกนะฮะในป้อมปราการในอันติก้าที่ไหนนะอันติก้าคือตรงไหนวะนี่ไงขุนศึกในป้อมอันติก้าคือป้อมอันติก้าคือฝั่งนี้เหรอไม่รู้ว่ะเราลองไปดูไหมเพราะว่ามันออกค่าหัวเราอะมันอาจจะใช่ก็ได้ตอนนั้นมันจะต้องเป็นป้อมทหารเลยเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ออกค่าหัวหรอกถูกปะไปเปิดแมปด้วยครับสำรวจแล้วก็ไปกระทืบครับผมตอนนี้เรามีเบาะแสของลัทธิหลายคนพอสมควรแล้วเราก็จัดการไปเยอะแล้วด้วย
ไกลเหลือเกินที่ไกลคืออะไรรู้ไหมคือประตูทางออกมันอะไกลสัตว์ดูดิวิ่งอ้อมไปอ้อมเข้าไปข้างหัวกูเท่าไหร่เนี่ยโอ้นิดเดียวเองแต่ก็มันผิดที่มึงออกข้างหัวกูเลยแหละถ้ามึงไม่ออกข้างหัวกูมึงก็ไม่โดนเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงต้องโดนนะครับมากูเหมือนวิ่งช้าตายไหมวะน้ำหนักกูเยอะเหรอดูเร็วขึ้นมานิดนึงวัดไปกันใหญ่เฮ้ยมึงเลี้ยวดีๆหน่อยดิวะผ่านพอดีว่ะแห่งนั้นมันไม่มีป้อมเพียงนะตรงเนี้ยมันเป็นแค่ค่ายทหารธรรมดาไม่มีป้อมตอนนี้กูตายยิงใกล้เกินเดี๋ยวแม่งเลยอะไรวะล่ะเสือดาวเอา Run with me, my friend. เสือดาวในโหดนะครับพลังกัดสุดยอดไหนอะทรัพยากรของมันเผาเสบียงลบอยู่ไหนวะ
ไหนอะเสบียงลบไม่เห็นจะมีเลยโว้ยอะไรวะน่ะมาจากไหนไม่มีป้อมอ่ะมันบอกว่าป้อมปราการในนี้แหละในเมืองนี้แหละแต่ป้อมไหนไม่รู้หรือไม่ก็เล่นเนื้อเรื่องต่อไปเล่นเนื้อเรื่องต่อไปจะได้เจออยู่แหละแต่ว่าถ้าเราบังเอิญไปเจอก่อนก็ไม่มีปัญหาอันนั้นเปล่าวะอันนั้นอะไรวะนะอันนู้นไม่มีอะไรหันฝั่งซ้ายนั่นน่ะอะไรวะเนาะใหญ่ด้วยมันคืออะไรภูเขาลาฟิโอผมว่าใช่แล้วต้องลองไปดูว่ะสถานที่ที่ดูไม่ธรรมดาเป็นเมืองเหรอเมืองลาฟิโอเฮ้ยแม่งมีทรงว่ะอ๋อไอเมืองเฮียนี่ที่เรามาถล่มตอนนู้นไม่ใช่ดีกว่าคนละที่กันต้องลองดูอ่ะคนน้อยจังวะKeep a sharp watch here.
อนนี้ไม่มีใครดูตัวครับเราจะได้ไม่โดนข้างหัวเราต้องรอเปิดสักคนอีกทีหนึ่งไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ เอาไม่ได้ก็ไม่เอาเหมือนกันถ้ากัปตันมีกัปตันด้วยเงียบกิ๊บเลยWhy are you here? ไม่ได้ละผู้คนในนี้ทุกคนมันกระหายเลือดเอางี้แล้วกันพวกมึงตายให้หมดเลยเอ้าโอ้ยเฮียรู้เดือดดิประเด็นคือกูยิงมันไม่ได้ถ้ากูยิงมันอ่ะกูก็จะติดวัดมาดิคือมันมีกี่เป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยฮะอุ้ยโอ้
วัดโอ้ยเฮียคือมันเยอะพอกูมาถล่มแล้วมันเยอะออกตัวกันเต็มเลยเฮ้ยสัตว์เลี้ยงกูตายเลยดีอย่างการฆ่าด้วยโอ้บอกสารที่บริเวณนี้ด้วยอุ้ยอ้าวเราเจอเบาะแสลัทธิว่ะป้อมนี้จริงๆด้วยครับกูถึงว่าทำไมมันแข็งยังเลยไอ้เหี้ยถึงว่าทำไมมันแข็งเหลือเกินถือว่าของแข็งเลยนะครับอันนี้มันหลายคนไงนี่กูออกไปพร้อมกับเกือบจะ4 ดาวอะครับSlavery is natural. It is necessary. เดี๋ยวเจอครับเจอกันบอกแค่นี้ดันด้นมาถึงนี่เนี่ยมีคดีติดตัวขนาดนี้เนี่ยมันจะต้องโดนโซเตแล้วล่ะมีคดีติดตัวละแต่ศพเพียบเลยหารับจ้างน่าจะสัก3-4 คนนะเมื่อกี้ก็หวังว่า Look at all that silver. So this is how Athens got so rich.อยู่ที่ไหนที่ไหนวะโอ้โหกลางทะเลไม่ติดมาไม่ติดทืบเลยสวัสดีครับมาให้กำลังใจอ่ะเพิ่งกดติดตามครับโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ I posted the quest on the ship's board. I have a good feeling about this one. Welcome back. ผู้นำคนใหม่เปิดเผยอะไรที่ไหนวะใครผู้โหดร้ายวะเอาที่นี่เหรอผู้นำคนไหนเปิดเผยตัว Came from the Delos Islands. One of the cultists is there, Alexios.
His name is Bovardis. You reading my messages, Varnavas? I may have taken a peek. Did you เขา find บอก what ว่า you were looking for in Athens? มีลัทธิคนหนึ่งอยู่ในนั้น Won't be easy. Well, it's a good start. All we can do now is trust the path the gods have laid out for us. ก็น่าจะหมายถึงไอ้ตัวนั้นแหละมั้ง For my mother. The cult that wanted Nicolaus dead, they're also on my side. Ah, they're no match for you. Got that right. ทืบลัทธิเสร็จเดี๋ยวก็ไปจัดการกับไอ้คนออกข้างหัวเราอีกไม่ได้อยากจะทำหรอกนะแต่ว่าทำไงได้อะครับผมถึงแม้จะเป็นประชาชนมือเปล่าแต่ประชาชนมือเปล่าเอามือเปล่านั้นมาต่อยหน้ากูอ่ะกูต้องป้องกันตัวว่ะช่วยไม่ได้ Oars at the ready. ไอ้นี่ไม่เคยเห็นหรือเคยมาจัดการมันพวกวะไม่มั่นใจแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะอยู่บนเกาะไม่เคยเห็นใช่ไหมอยู่บนเกาะใช่ไหม The Adrestia was built to survive the worst storms ใช่ครับ and the toughest battles, but she was meant to sail on waters as glorious as these. อ๋อเคยมาจัดอยู่แต่ก็นะเหมือนเดิมครับกำลังไปกินลมชมวิวเลยใครเป็นไรวะยังไม่จบอีกนะไม่ตายวะพี่ตัวนี้แม่งสายแข็งแม่งลงมาเล่นแม่งลงมาเล่นชายหาดก็โดนไปสิ ไม่มีปัญหาครับที่ไหนเนี่ยโอเคใครออกข้างหัวผมทั้งหมดเลยกระทืบครับผม
500 เมตรนะครับอย่างไกลไอเทมเควสยังไม่มายังไม่ถึงเวลาเบาะแสลัทธิคนอื่นมีไหมมีฮะชายฝั่งของพวกค้นซากใน RKR ค้นซากอะไรนะใน AKR อ๋อกูรู้ละไอ้ตรงแถวๆนี้แน่ๆเลยค้นซากนี่ไงชายฝั่งของพวกค้นซากอ๋อกูรู้ละกูรู้เบาะแสละเดี๋ยวก็ไปจัดมันอีกช่วงนี้ไล่ฆ่าลัทธิเดี๋ยวก่อนให้กูถึงตัวก่อน I don't want to be spotted here. เดี๋ยวแปลกๆมีเควสอะไรวะตรงนี้มีเควสเหรอ Talking. Alexios! I knew you'd be back for more. I can't say it hasn't been on my mind. Whatever you say. I hate to cut our conversation short, Socrates, but I believe you've talked enough for the boys. We must find another use for that. Speak to him long enough, and you may find the smallest hint of knowledge. ฉลาดนิดหลงเหลือ A compliment and an insult in the same sense. You've arrived at the perfect time. I have a friend named Sophanes who wants to become an Athenian citizen. I can't wait to hear why it's my help he needs. Any Mystios would do, really, but you're my favorite. There has to be a reason Sophanes can't sign the list himself. Well, he would, but he isn't nearly as able as you are. Meaning... Meaning, you have skills he doesn't possess. He'd fail if he tried. จะเป็นผัก Why Athens? Surely he's a citizen somewhere else already. Everyone wants to be an Athenian citizen, even if they don't say so. Sophanes has a mind for politics. I didn't realize you had a list of mercenaries you favor. And I'm at the top? Of course you are. Although, if you ask nicely, I would Yeah. at the bottom. This sounds simple. Now tell me why it isn't. There's this small matter that you'll have to enter the Metroon, where you're not allowed, and forge his name well enough, of course. So he's trying to become a citizen illegally. You should have led me. I'll try to remember that the next time. The building you're looking for... I don't speak in circles or any other shit. You answered one of my questions, and that brought another. ก็แค่นี้เราเก็บมันไว้ก่อนครับให้มันวาดแล้วแวง เราเก็บมันไว้ให้มันหวาดระแวงที่ไหนวะแอตแลนติสไม่เกี่ยวผมชื่อ
ก็ง่ายๆไม่ใช่เหรอพวกมันค้นหากันต่อไปตายหมู่ทุกมือตายหมู่ครับตายหมู่ไม่ไปช่วยเพื่อนหน่อยเหรอใช่ต้องมาช่วยเพื่อนนะเอาละกูรู้แล้วทำไมมันเข้าไปได้ทะลุ2เนี่ยก็แจ๋วอยู่นะรู้แล้วทำไมมันเข้าไม่ได้โอ้โหดูดิ There, his name's been signed. Time to get back to Alcibiades. โอเค My favorite Sophanis's name is on the list, but it came with a price. I see. Sometimes blood must be shed. อากูราเบลทำไมมันระดับสูงกว่าวะเฮียอะไรก็ระดับสูงกว่าไอ้นี่ทั้งนั้นน่ะไหนว่าอากูรามันดียังไงอะไม่มีอะไรเรามาเก็บสายพิษกันไหมอยากลองเหมือนกันว่าเฮียแต่ยังไม่เจอไพเรตกันเลยแตกปะไม่แตกต้องเข้าไปยืนเองตรงๆโอเคครับโจรต้องคำสาป
อะไรคือโจรต้องคำสาปมันมีโจรที่ต้องคำสาปด้วยวะที่ไหนวะเฮ้ยใครแม่งข้างหัวกูละนี่เนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งของมึงก็คือเควสมึงอยู่ไหนแต่มันมีเควสต่อวะขอคุยก่อน Now that you forged my friends. If you told me this needed to be done before, I could have taken care of it already. Maybe, but this way I get to see you more often. Just tell me what you need. Unfortunately, getting Shofani's name on the list doesn't make him a citizen. He also needs a witness. So you want me to be the witness? If only it were that easy. No, there's someone I have in mind. I'll find your handsome witness. Perfect. I knew. There must be a good reason we can't be witnesses. Of course. The witness must be an Athenian citizen, but it can't be a friend. Be careful with Perus, though. It's... If there's more after this, I want to know now. Of course. This should be the... Should? Time to find Perus. He's often around the Justice Building on... And I just ask him to help? Peros needs to say that the parents of Sophanis were both เป็นชาวอาเธนทั้งคู่ส่วนจะให้เขาทำอะไรก็อยู่กับเจ้าเลย It is up to you. พยานเดี๋ยวปีทำไมลงมาเขาชอบมาอยู่อาบแดดกันอย่างนี้เหรอเรื่องปกติเลยใช่ไหมเรื่องปกติพ่อแม่เป็นอาเธนทั้งคู่นี่จะเป็นหนึ่งในไดอะล็อกที่เราต้องจำเราบ้างชุดเขียวหมดละ The witness. There you are. นกมึงรู้ได้ไงว่านั่นคือพยานเก่งเกินไปละเสียงทำไมเหมือนฟีบี้จะผิดอะไรไหมเนี่ย That's the guy Alcibiades called. You tell Theon I'm not giving him anymore. If he wants to talk to... I'm not here about debts. Well, what do you want then? There's something I need your help with. Well, you'd actually be helping someone else. That someone sent you tells me it's something I'd be better off avoiding. You just need to validate a man's citizenship. Alcibiades said it's an easy role for you to play. Ah, Alcibiades. He's persistent. And who is this man I meant to help? His name is Sophanis. Sophanis? I know that name well. I won't help you though, not for him. Oh. I don't know him. Why don't you want to help? True Mystios never get all the information up front. Sophanis betrayed his men for Drachmi. He deserves death, not citizenship. Look, it isn't your fault. You didn't know, but now you do. Sounds like Theon may be sending someone to collect from you. Wouldn't it be nice to have the drachmi you need? Fine. I'll do what you want. ไม่แล้วอันนี้กูไม่เคยทำอ่ะประเด็นคือมันจะมีผลอะไรบ้างวะคือแม่งเสือกมีตัวเลือกมาให้3 อันนะครับผมคือจัดการมันคือกูต้องขู่อ่ะเฮ้ยหรือจริงๆแล้วทางเลือกในบางอย่างผลลัพธ์มันคล้ายๆกันแต่ว่าไม่แน่นะฮะว่าการปฏิบัติมันอาจจะต่างกันอันนี้คือปฏิบัติโดยแบบโดยละม่อมแต่มันก็อาจจะทำแบบขอไปทีอ่ะแต่ถ้าเราขู่มันเนี่ยมันก็อาจจะต้องปฏิบัติโดยที่แบบให้ความรู้สึกแบบว่ากูจับตาดูมึงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยมันคงจะ
ขยันขันแข็งกว่าเดิมหรือมั้งเขาทำอะไรกันวะเนี่ยลัทธิอะไรเนี่ยเขากำลังแบบคุยกับเทพอพอลโล You've returned. Much like you, he just can't. I hope there were no. Yes, he just needed a little push. I was worried about that. You kept information from me. Information that would have been nice to know. I believe people like Sophanis deserve second chances. I didn't think what he did mattered to you. Next time, let me decide what matters to you. Understood. I should give Sophanis. Do not bad citizens do harm to their neighbors and good citizens good? Is it possible to tell if someone will be good or bad without first giving them a chance? เฮ้ยมึงมาปัดใหญ่แล้วเอาไงดีวะ A person isn't the same forever. Someone bad can become good. But is the inverse not also true? Someone considered good can then become bad? How can we predict someone's actions now, let alone in the future? A person's past shows who they'll become. The one easy part of my job is how predictable people can be. Then a war criminal such as Sophanis must bear that choice with no hope to change how he's seen. I wonder then if bad actions can reverse good or good actions can reverse bad. Perhaps we can speak on that another time. Thank the gods. Made of juicy จัดติก juicy อะไรนะไม่มีกระดาษเควสอะไรอยู่ขวามือของเราง่ายได้ใจความแต่ไม่มีอะไรฝนก็จะตกแล้วนี่เสื้อผ้าไม่ซักเลยรอดูตารางพรุ่งนี้ก่อนนะครับว่าได้มาไหมนี่ไม่ได้ไปเดี๋ยวค่อยซักแต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้ได้ไปทำงานก็ไปซักคืนนี้เลย ขี้เกียจออกไปทำไมคนเขาออกมายืนรับแสงแดดกันนี้ทุกวันอธิษฐานเหรอพี่สบายใจยังไงเอาเลยไอคนนี้มันก็ยืนอยู่ตรงนี้ประจำนะครับคือกูไม่ได้ใส่เซตเผามันก็เลยค่าทหารรับจ้างไม่เกี่ยวอะไรกับมึงเจอนกรบกวนว่ะ
ซึ้งหรือยังล่ะบอกแล้วว่าอย่าออกล่ากูไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ท่าอาจารย์อยู่นี่อุ้ยเชี่ยแทงเลยปะล่ะWhat the fuck เป็นอะไรวะน่ะไอตัวเควสแล้วมันวิ่งไปไหนของมันวะเฮ้ยเฮ้ยไปไหนคุยกับกูก่อนเฮียวิ่งไวจัดI should try to stay out of sight. ให้มันจะไม่หยุดจริงเหรอหยุดก่อนมาอีกแล้วหนึ่งหัวทองมาเลยอ่ะโอ้ย9,000เพลินมึงฮอตเหรอวิ่งไม่หยุดเลยเฮียค้อนขนาดเครื่องค้อนเครื่องนี่มันคือใหญ่ปะวะค้อนขนาดใหญ่อะไรเงี้ยเฮ้ยอย่ามันหยุดแล้ววะมันกลับมาที่เดิมของมันใช่ไหมเนี่ยเอ้าจะคุยกับมันได้ไงอ่ะเควสล้มเหลวไอ้เฮียมันวิ่งหนีกูอ่ะสัตว์ยิงแม่งทิ้งเลยแม่งเฮียมันตีบอกกูผิดอะไรก็มันวิ่งหนีอ่ะมันวิ่งหนีอ่ะนั่นก็ช่วยไม่ได้นะวัดต่อโอ้โอเคครับผมพอละพักไว้สำนี่ว่ากันทีเย็นๆค่ำๆแล้วมา